Республикӑн паянхи шӑпине эпир ҫыратпӑр. Пиртен кашниех тухтӑр-и вӑл, учитель е строитель-и, ӗне сӑвакан, утӑ ҫулакан-и ҫак ӗҫе хӑй тӳпине хывать. Ҫавӑнпа та ҫак кун хӑвӑн ӗҫне тивӗҫлӗ туса пынишӗн награда илме уйрӑмах кӑмӑллӑ-тӑр. Хисеплӗ ятсемпе патшалӑх наградине тивӗҫнисене правительство ҫуртӗнче саламларӗҫ. Залта пуҫтарӑннисемшӗн нихҫанхинчен пӑлхануллӑ самант. Кун пек уяв залӗнче мар, ӗҫ вырӑнӗнче хӑтлӑ та меллӗ вӗсене. Шӑпах профессие парӑнса хӑйсен ӗҫне тивӗҫлӗ пурнӑҫлакансем пуҫтарӑннӑ та кунта. Наградӑна ахаль памаҫҫӗ. Тивӗҫлине ӗҫне кура параҫҫӗ пуль. Ҫӳлте шайра ҫак тивӗҫлӗ наградӑна хаклама пӗлчӗҫ пулсан чӑнахах та ахаль мар ӗҫсем тӑватпӑр пуль эпир паянхи кун культурӑра ӗҫлекенсем те, ытти сферӑра ӗҫлекенсем те. Тӑван тӑрӑх аталанӑвӗ пирӗн пӗрлехи тивӗҫ, палӑртрӗ республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев. Залта пуҫтарӑннисем ҫак тивӗҫе пурнӑҫа кӗртме пӗтӗм ӑсталӑхне, чунне хӗрхенми тӑкакланине каларӗ вӑл. Раҫҫей Президенчӗн пуҫарӑвӗпе пурнӑҫа кӗрекен наци проекчӗсем те пирӗн республикӑна илемлӗрех, хӑтлӑрах тума пулӑшаҫҫӗ. Вӗсен тухӑҫӗ – кашни ҫын пурнӑҫӗ лайӑх енне улшӑнни. Ҫулсем туни, ялсене хӑтлӑх кӗртни, больницӑсене оборудованипе тивӗҫтерни. Ҫак улшӑнусем Вадим Григорьев куҫӗ умӗнче пулса иртеҫҫӗ. 37 ҫул анестезиолог пулса ӗҫлет вӑл. Раҫҫей Федерацийӗн тава тивӗҫлӗ тухтӑрӗ хисеплӗ ята илнӗ май кашни ҫӑлнӑ пурнӑҫ ҫӗнтерӳ пулнине палӑртрӗ. Вилӗме хирӗҫ пуҫланнӑ кӗрешӳре унӑн тата ытти тухтӑрсен ҫӗнтерӳсем ытларах пулччӑр, вӗсем те ҫакӑн пек наградӑсем илме пултарччӑр терӗ. Чӑн та, уява пуҫтарӑннисенчен чылайӑшӗ ҫак самантра ҫума-ҫумӑн пыракан ӗҫтешӗсене аса илчӗ. Ман ӗҫе ҫакӑн пек паллӑ туни ман ӗҫех мар вӑл, пӗтӗм театрӑн ӗҫӗ. Театрта кам ӗҫлет, пурте вӗсем манпа пӗрле ӗҫлеҫҫӗ, эп те вӗсемпе пӗрле. Театрта пӗччен кӑна ним те тӑваймастӑн. Эртелпе, йышпа пӗрле мӗн те пулсан тума пулать. Нина Григорьева Раҫҫей Президенчӗн Хисеп хутне тивӗҫрӗ. Геннадий Матвеев ӗҫне вара Чӑваш Республикин Хисеп хучӗпе хакларӗҫ. Ҫар ҫынни пулнӑскер паян Афган вӑрҫин ветеранӗсемпе инваличӗсене пулӑшасси хӑйӗн тӗп тивӗҫӗ тесе шутлать. Хальхи вӑрҫӑ инваличӗсем шкулна пӗр федераллӑ льготниксем, но вырӑнта пирӗнпе мӗнле ӗҫлеҫҫӗ, пирӗншӗн питӗ хаклӑ. Мӗншӗн тесен Россия шайӗнче лару-тӑрусене сӳтсе янӑ ӗҫне чӑвашсем яланах малта, пирӗн элчӗ-халсене яланах хаклаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та малашне те эпир пӗрле ҫав ӗҫсенче вӑрҫӑ инвалидсене ҫавӑн пек пулӑшу пама май пуррисене шанатпӑр, малалла та алран тытса ӗҫлес килет. Асӑнмалӑх сӑн ӳкерӗннӗ хыҫҫӑн пуҫтарӑннисем хула сӑн-сӑпачӗпе киленме пултарчӗҫ. Ӗҫчен ҫын алли мӗн тери илем тума пултарнине тепӗр хут курса хакларӗҫ.